Covid-19 sorpassuarnik pilersaarutaanngitsunik misigititsivoq. Qasigiannguarmiu Danmarkimi najugalik Maria Grønvold meeqqallu paarisani marluk februaarilli 18-ianni ataatami 75-iliinissaanut atatillugu Danmarkimiit Qasigiannguanut tikeraarlutik tikipput. Pilersaarutit malillugit qaammat ataasiinnaq Qasigiannguaniittussaagaluarlutik. Tassa maannaratta immaqa ataatama 75-iliinissaanut peqataajartorluta. Taava aallartussanngorlutalu matunissaa aalajangermassuk tassa ajunngikkaluarami aqqutissagutta. Kisianni sila ajornera pissutigalugu aallanngitsooratta massakkut qaammatit marlunngulerpagut tamaaniilluta. Maria Grønvold Danmarkimi angerlarsimaffimmini angerlarsimaannarluni meeqqanik marlunnik paarisaqarpoq. Brejningimi Vejlemiittumi najugaqarlutik. Namminersorlutillu Oqartussat angalasinnaanermut qinnuteqartitsisinnaalermata Maria qinnuteqarami angalanissaminnut akuerisaapput. Maannamullu tassa aallaqqusaalernissaminnut utaqqiinnarlutik. Eqqumiilliornalaarpoq ila nalullugu qaqugu uterniarnerluni taanna, qanoq eqqumiippoq misigisaq. Kisianni paasereeratsigu akuerisaareerluta angerlarnissatsinnut tassa aajuna utaqqikumisaaginnarpugut. Angerlarsinnaajunnaarallarnertik paasigamikku qanoq misigisimanersut Maria aperaara. Aallaqqaammut paatsiveerusimaaqaagut meeqqallu. Aamma taanna coronavirusi pillugu misigissutsinik attuingaatsiarmat. Kisianni pinngortitamiinneq aamma nuannarisuugatsigu meeqqallu. Arlaannik nammineq sammisassaqartitsiniarneq. Suleriniarpugut sila ajunngippat taamatut. Atorluaqarpoq aamma pinngortitaq. Soorlu ilaatigut qimusserneq, pisuttuarneq, sisoraarneq, aammalu Mariap meeraanermini silami sammisarsimasani meeqqanut paarisaminut misigitillugit ingerlateqqikkusuttarpai. Pingaartikkakku uanga meerartannut meeraagallarattaani ila sulerisartugut. Massakkut meeraaneq allaanermut taamanikkorni. Taava illunnguussiortillugit, misiliitillugit, misigitillugu qanoq pinngortitamiinneq aamma nukissanik tunisisartigisoq. Danmarkimilu piffissaq taama sivisutigisoq mattusimasimagaluarunik qularinngilaa allariusimassagaluartoq. Allarujuttut atussagaluarparput eqqaqaratta haaveqarluta. Taanna kisiat annerusumik immaqa atussagaluarparput. Sooq pisiniarfiit matoqqapput makku ulluinnarni nerisassaarniat kisimik ammallutik. Mariakkut Danmarkimut angerlarsinnaajunnaaqangallarnertik susassaaleqiffiginngilaat, silamiuppat illulluunniit iluaniuppat susassarsiortuaramik. Ila qanoq nuannersunngortitsiniaaneq taanna qanoq pingaartittarakku soorlu aamma iffiorneq massakkut aalluttorujuuara. Sapaatip akunnerani arlaleriarlunga iffiortarpunga misileraallungalu arlaanni nutaani. Taava timiusialiorlunga kaagit suna tamaappaja atortussakka apeqqutaallutik sanarujoortarpunga. Oqartarpunga uanga susassaaleqineq ajorpunga. Ullumikkuuna Hindberg, dronningi 80-iliineranut atatillugu hindbærsnitsit misilikkusukkikka taavalu qanoq kanelsnegle taakku. Aammakku aamma sanaarisartakkakka misileraarujoortarpunga soorlu siruppiliorneq. Aammattaaq nunaqarfik uumassusilik aqqutigalugu assassorneq aliikkutarillattaavaat. Tassa peqataajartortarpugut uanga pingaartittarakku ila meerartannut qanga inuusimaneq, qanga meeraalluta tamakkua kulturerput, kalaaliunerput taanna toqqammavia misigitissallugu, takutillugu. Piffissarlumi angerlarsimaffik qimaqqallugu sivitsormat Qasigiannguani nuannisaraluarlutik angerlarsilaanngitsuunngillat. Tamatta imaappugut. Maani nuannisaraluarluta aamma angerlarsimaffipput maqaasigatsigu ila. Kisiannili aamma maani ilaquttat akornanni taavalu qanoq pinngortitaq kiffaanngissuseqarneq meeqqat pisoqatigalugit pinngortitaq misigitillugu ila. Taanna maqaasissuarput. pinngortitaq ilaquttangullu. Avatangiiseq malleraluarpat, silanngikkaluarpat, silarlukkaluarpat nuannarisarpara maanna isiginnaarujoorlugu avatangiiserput. Danmarkimi orpissuit kisiisa uunga isikkivigigatsigit. Taava ima ilaanni aamma maqaasinartara. Poorskip nalliuttui qaangiussimalerput nunatsinnilu timersortartut pissartanngorniunnissaraluit poorskip nalaani ingerlanneqartartut arlalippassuit taamaatiinnarneqaramik ingerlanneqanngitsoorput aamma sisoraatinik sangusaartartut Sisimiuni unammersuarnissaraluat. Uggornaqaaq, una piareersarneri allallu sisorartarfimmut, aatsaat taama ukiorpaalunni qaangiuttuni sisorartarfik taama kusanartigitillugu takuara kommunip una sisorartarfipput tigoqqinnikuugamikku. Taava taakkua suleqatigilluinnarlugit maani aaqqissuunnikuuvoq, GM piareersarlugu. Ukiut marluk matuma siorna SSP Alpinip aaqqissugaanik Sisimiuni pissartanngorniuttoqarpoq. Mannalu sangusaartarfik ukioq manna aaqqissuisooqqinnissaraluaminni piareersarluareersimagaluarpaat. Tappavani sisorartarnikut nalussanngilaa taanna ammut sisoriarnera. Sivingaarnga taanna teqqinilersinnikuuarput taamaalilluta Super-G-mut talerpiata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut sangujartornitsinni silaannakkoortussanngorluta. Tassa tamakkua pissanganartut qilanaarnartullu ilaginikuugaluarpaat taavalu sillaarilluni itersat suna tamarmi tamarmi immersorluaqqissaarlugit tassa manissarluaqqissaarlugu pinnikuuvoq. Coronavirusi siaruatsaaliorniarlugu suut tamarmik killilersorneqalinngikkallarmatali Sisimiuni sangusaartartut sungiusarluartarsimagaluarput. Pingasunngornikkut nukkissarlutalu pisarpugut taava arfininngorneq sapaallu tappavani sisorartarfimmi sungiusartarluta. Ilaana ukioq nilleraluaqisoq meerartagut tassa tappavunga takkussuuttuarnikuupput angajoqqaatik peqatigalugit. Pissartanngorniunissat pinngitsoornerat kisiat ugguarinngilaat pissartanngorniuttoqarnissaa sioqqullugu sungiusariaatigalutik angalasussaasimagaluaramik. Norgeliarnissarput aamma annaanikuuarput taanna tassa U13-imi Norgemiittussagaluarata, DM-imut atatillugu. Tassanilu toqqarnikuusagut tassa meeraanerupput misigisaqartinnissaat aamma taanna perusullutigu. Kisianni taakkua aamma ukiut tullissaanut aamma tassa piareersaatitut aamma tassa atussavagut. Sisoraatinik sangusaartartut aamma ujakkaartartut peqatigiiffiat SSP ukioq manna ukiunik 50-inngortorsiormat pissartanngorniuttoqarnerani nalliussinissaa malunnartinnissaalu sangusaartartut aamma qilanaarilluinnarsimagaluarpaat. Angajoqqaat suleqatigalugit aamma klubbip jakkissaanik jubilæumsjakkimik taavarput. Reklamilersungaatsiarlugu tassa taanna aamma jakki utaqqivarput Nuummi, naqitassat naqiterpaat. Tassa tamakku aamma suliniutit aamma ilagisimalluinnarpaat. Ukua GM-imi peqataasussaasut taamaalilluta aamma assigiiaanik kavajaqarnissarput aamma siunertaagaluarami. Tre, to, en, go! Taava aamma sisorartartunut aamma tunissutiginiagarput avataaninngaanneersunik tassa sisorartarfimmi pitsaasumik takutitsinissaq. Tamakku tassa ilaagaluarput. Aamma assigiinngitsut aaqqissuinerit pilersaarutigigaluarpagut illoqarfimmi pissartanngorniunissaq allatigullu malunnartinniarlugu klubbi taamatut nalliuttorsiornerat. SSP Alpinermiut namminneq aningaasanik katersuiniartaramik pissartanngorniuttoqanngitsoornera aningaasatigut aamma malugissanerarpaat. Tassami soorunami suna tamarmi unitsinneqartut aningaasanik naleqartarpoq klubbimut isaasinnaasut kioskimi tuniniakkat, startgebyrit tamakku allallu allarpassuillu aningaasanik isaatitsisuusinnaasut soorunami tassa annaasussaavagut. Nunatsinni sangusaarluni pissartanngorniuttoqareeraangat Sisimiormiut illoqarfimmi pissartanngorniuttaraluarput naallu maannakkut suli aputeqarluaraluartoq illoqarfimmi pissartanngorniunnissaq ingerlanneqarsinnaanersoq sungiusaasup oqaatigisinnaanngilaa inuit amerlasuujullutik ataatsimoorsinnaanerat suli killeqartinneqarmat. Soorunami eqqarsaatigaarput makkua GIF-ip maleruaqqusai apriili naallugu aamma tassa taakkua atuummata aamma tamakkua aamma isiginiartariaqaratsigit. Sangusaartartut pissartanngorniutinngitsoornerat ugguarigaluarlugu Karl Jørgen Lennertip neriuutigineqarpaa aaqqissuisuusinnaanissaminnut aappaagu periarfissaqartinneqarsinnaassallutik. Aappaagussaq suli aalajangiivigineqanngimmat neriussaagut Sisimiut toqqaqqinneqarsinnaasoq ukua assersuutigalugu Tigalugit taanna taasinnaavoq kommunimi sulisuusut maanna qangussuartut ilikkagaqangaatsiarnikuullutik, suli annerusumik pitsaanerusumillu immaqa sisorartarfimmik iliuuseqarsinnaanerit taakkua siunertaralugit. Qilanaartuutissatut imaattorsinnaavarput neriulluta Sisimiut kingumut taaqqinneqarsinnaassasoq una ukioq manna pinngitsoortoqarnera peqqutigalugu. Piffissami sivitsulersumi covid-19 peqqutigalugu katersuuteqqusaaffiunngitsumi illoqarfinni katersortarfiit inoqanngittuarsimapput. Maniitsumi katersortarfimmi siulersuisut piffik iluatsillugu ulapaarsimapput. Tassa matoqqanerani suliaqarpugut eqqiaallutalu aamma qalipaavugut aserfallanikullu iluarsaallugit. Qujanartumik amerlanerpaat iluatsipput massakkumut. Siulittaasullu Anguteeqqap inersuarmi suliarisimasatik tulluusimaarutigalugit takuteqqaarpai. Tassa oqarnittut suliaqarnikuuvugut katersortarfiup ilua. Qalipannikuuarput aamma qaammarsuarpoq assut. Iseruminarsisorujussuuvoq assut. Ingerlaarluta takutissinnaavakka sumut suliaqarsimanersoq. Kisianni qaammarnikuuvoq. Aamma atortorissaarutigut nutarternikuuagut. Assut iseruminarsinikuuvoq. Anguteraq maanna 41-nik ukioqartoq suli inuusukkaluarluni ukiut 25 katersortarfimmi suleqataallunilu siulersuisuneereersimavoq. Qularinngilaalu covid-19, tassa coronavirusi, aningaasatigut katersortarfimmut sunniuteqarnerlussasoq. Ilaana aningaasanik annaasaqarpugut aamma nalituvoq. Naak suli qulliunerusumut noqqaanikuunngikkaluarluta kisianni takutitsisinnaasariaqaratta aamma uagut siulersuisut qanoq iliorutta aqqut atorluarsinnaanerlugu. Kisianni suli neriuuteqarpugut pissarsilaarsinnaanerluta. Taanna aserfallatsaaliinermut atorpagut aningaasat amerlanerpaat kisianni. Taavalu kiassarnermut ingammik. Kiassarneq imaannaanngitsorsuugami katersortarfimmut inianngisuujugami. Taavalu kiassaataa pisoqaanermi 1971-ernisaalluni. Siulittaasullu Anguteeqqap inersuarmi suliarisimasatik tulluusimaarutigalugit takuteqqaarpai. Qalipaanerput uunga killippoq. Isumanni tamaat naammassilerpoq. Una kiserngoruppoq. Natertaa naammassereerpoq tamarmi. Taava qummukariarutta gangimut. Suli siulersuisut aamma ulaperujoorput eqqartuillutillu. Silaalu qalipaapput massakkumut. Qalipaarujoorpugut massakkut nateq erligigallarnermik atortulersornikuuarput. Suu. Aamma anartarfiit suliaritippagut tamaasa. Taavalu ajoqutaasinnaasut tamaasa iluarsitillugit. Naalakkersuisut peqqussutaat qasukaallanneqarmata siulersuisut katersortarfik sisamanngormat ammaqqinnissaa aalajangersimavaat. Tassa siulersuisut ataatsimeereerluta aalajangerparput aqagumut ammaqqinniarluta. Ilaannaami kisianni pinaviannginnami. Ammaqqittoqaraluartorli sillimanerulernissaq arajutsiassaanngilaq. Allannguingaatsiarpugut massakkut soorlu isertartut iserunik soorunami allagissavaat. Issiaviit tassa massakkumut pingasukkaaginnarput. Nerrivimmi ataatsimik pingasut. Tassa sillimaniarutta isikkoq taamaattariaqarpoq suli nalunartoqaqimmat. Aamma maanga saqqummerumaarpagut bakteriaatit taakku assannut atortut isertartut aamma tassa atortarniassammatigit. Qalleruseraluguna qallererutinivissuaq. Naamik, sissutaa. Ila, iluani. Katersortarfimmi siulersuisut atuinermi akinik nalilersueqqisimapput, atuinermilu akit assigiinngitsut appartinneqarsimapput. Soorlu nalliuttorsiortut atuisarnerat akinik appaaviuarput depositummilerlugillu. Aamma nipilersortartut, nipilersortinneqalerpata, nipilersuutit akii apparpagut. Aaqqissuisunut naleqqussarpagut, iniattartornera nalimmassarparput aamma. Imaattoq qaffassarnagit. Ima, innuttaasunut atorneqartittaarniarutsigu inorsiisariaqannginnatta. Timersornikkut pisartuni annertuuni inoqatinik naapitsineq kingorna nuannersunik misigisaqartitsisarpoq. Nunarsuarmi sisoqqannerit sakkortunersaanni Arctic Circle Race-imi arlaleriarluni peqataasoq Pavia Tobiassen taama misigisaqartut ilagaat. Una qajaq uani sapaatip akunnerani naammassilluni naalagaaffiup sinniisoqarfianut inissikkallarneqartoq immikkut oqaluttuassartaqarpoq. Tassami qaannap inussaa tassaavoq Kunngissaq Frederik inuuissiornerminut atatillugu maajimi Nuummi Royal-orneqarnissaraluani peqataasussaagaluartoq. 2016-imi Arctic Circle Race-eqataammat Pavia Tobiassenip naapisimaatsiarpaa. Tassa Kunngissaq qaanniunnera imaattoq aallartiullermi una, 2016-imi Arctic Circle-uaseqatiginikuuakka aamma Kunngissaq. Taava peqataanerani, unnugu ila, unnugu sorlermiunerpoq, tupersuarmiilluta Kunngissaq oqaloqateqaannavittarami assigiinngitsorpassuarnik taava imaattoq eqqissiimerpaseriarmata imaattoq ingiffigilaarnikuugakkit oqaloqatigilaarlugit. Taava imaattoq. Taava aperinikuuakku, kalaallit qajaat imaluunniit qajaasersillutik arlaat misilinikuunerai. Taava qajartornikuunngisaannarami, nerarami, kalaallit qajaani. Taava oqarfigigakku, nå. Qimussersinnaaguit taama kalaallit qajaat misilissinnaassagaluarpat. Assut isumaqataalluni ima akuersaaranngaagami. Taava tassanngaanniit isumaq pilernikuuvoq arlaatigut immaqa qajartortissinnaanera Nuummi tikeraarnerata nalaani imaluunniit qaanniunneqarsinnaanera. Taava kisianni imatut annerusumik eqqarsaatigeqqippallaarnikuunngilara. Taava siorna dronningip qaaqqusaanitta kingorna, nuliara oqarnikuugami, oqarfiginikuugaminga ima: Kunngissaq qaanniunniaruk qujassutitut, qaaqqusaanitsinniluunniit qujassutitut qaanniukkumaniaruk. Taava ilaquttakka aamma qaanniukkakka meeqqakka nuliara qaanniuteriarakkit ulaperiaramilu. Nå, piffissaqassanerlunga takulaarlugu. Taava kisianni qannap pingasut januaarimi naammassigakkit suliassaarullungalu. Taava. Nå, aperiniartigimma ima, qaanniussinnaanerlugu Christian Boye aqqutigalugu ima apeqquteqaratta. Qaanniutikkusunneq ajorinnginnera qaanniutissagutsigit. Taava piffissaq ingerlapallakkami piffissaq sivikitsoq iluani akuersaarami. Taava tassanngaannaq aallartippara januaarimi qaanniullugu. Kalaallit qajaat sananeqartarpoq inuttaata angissusaa najoqqutaralugu. Kunngissap qajaa aamma taamatut sanaajuvoq. Akuersaarnerata kingorna, pappiaqqamik titartariarlunga inuk issiasoq. Taava ima, suut uuttussanerai niui qitianinngaanniit seeqquanut niuinut isigaanullu putuguanut. Tassa taakkua uuttuutitsisat pingaarnerpaasarami inuttassanik naleqqutissap qajaq. Seeqqorfia tukerumialu tassa taakkua inissippata qaanniurneq aallartissinnaammat. Tassa taakkua titartariarlugit pappiaqqamut taava suut uuttussanerai suminngaanniit sumut. Taava nassiuppugut e-mailikkut. Taava piffissap sivikitsup iluani aamma akeqqipput, uuttorsimallugit niuni seeqquni ima qitiminngaanniit seeqquanut, taava qitianinngaanniit aamma putuguanut. Taava tassa taakkua uuttuutaa malillugit sanillugu aallartippara. Qaannat siunertamut sorlermut atugassaanerat najoqqutaralugu aamma ilusilersorneqartarput. Kinngusaarutit pukkinnerusarput, siunertanullu allanut qaanniat portunerumaartarlutik. Tassa Kunngissap qajaa nalinginnaasuminngaanniit silinnerutilaarpara. orrajaatsoq naqqa toqqissoq orrajaatsuunniassammat. Taavalu aamma siornatungaa sukkaniutaasinnaalluni tassa immaqa naatsumik oqaatigalugu sungiusalerlaanut piukkunnartoq taava aamma sukkaniuttalissaguni tamakkununnga aamma piukkunnartorujussuartut takusinnaavara. Royal Run aggustip 30-ni kinguartinneqarpoq. Tassanilu kunngissaq Frederik arpaqataasussaammat iluatsillugu qajassaa tunniunneqassaaq qaanniussisumit ilitsersorneqarluni qaannamik misiliitinneqassalluni. Nuersigassarpassuit nuersaasartunit pilerigineqartaqaat. Makkuninngalu nuersaasartoq tassaavoq 67-inik ukiulik Qaqortormiu Bodil Høyer Jensen. Taamanikkut tassa ilikkarpara 17-iinnarnik ukioqarlunga opskrift atorlugit. Taava tassa taamanikkut tassa nuersaaginnaavittarnikuuvoq kisianni aamma allatulli ilaatigut unitsittarnikuuara piffissami taava immaqa soqutigisakka allanngorlutik. Pikkorissartuarnissarlu Bodilip soqutigisaraa. Mikisuararpassuasi soorlu ilinniititut. Ilinniititut ila immaqa tassa taakkua kursusit atorlugit ima atornikuuakka. Qanoq ilinniaqattaarlugit qanoq soorlu qanoq qalipaatilersuineq. Taava aamma annikitsuarakasimmik nuersalaarlugit suna soorlu mikisuaqqat qanoq isilluni nuersarneqarsinnaasut. Bodil nuersaanermik nuannarisaqarluarami ataasiarani Bornholmimut Runde Højskolemullu nuersaanermik pikkorissariarnikuuvoq. Aajuna soorlu oqartunga tassa taanna imaat sapaatip akunnera ataaseq siulleq imatut uku nuersassapput taamatut misilittaatigalugit. Sapaatip akunnera tullia kimmia. Taava. Tujuulussuit assigiinngitsunik isikkullit arlallit suliarinikuuai nuersarlugit. Kisianni aamma misilinnikuuara una. Aappaluttumik imaattulik. Taava ima itsulik. Taanna imaattoq dobbeltiinngilaq. Kisianni aamma atorlugu nammineq nakkartarama kusanartorujussuuvoq. Tassa misilereqattaarneq, kisianni oqarsinnaavunga immaqa ukiut pingasunngorput kingullermillu taamaattumik sanagama sanaqqinngilanga. Nuersaanermilli nuannarisallit nuersaanermik misilittaanissaq pisariaqartittarpaat. Inuit arnat imaluunniit passionillit soqutigisallit tamakkuninnga. Nutaamik aallartitsigaangatta. Taava kajumissuserput tassaniikkaangat. Taava nutaanik sananiarsuartarpugut. Nutaaq taanna tullia ingerlateqqinniassagatsigu. Nukissaqarniassagatta. Nuersakkalli arlallit ataatsikkut ingerlassinnaasarpai. Soorlu uanga fjernsyneraangama una makkua nuersartarpakka allaqanngitsut. Ullormi seqineq imaluunniit qaamani atissagukku taava allanik nuersaasarpunga. Qulaaninngaanniit nuersarlugu imaluunniit ataaninngaanniit nuersarlugu. Bodilip internet atorlugu nuersaanermik ilinniartitsisutit aamma atorluartarpai. Ippassaq una inaammassivara. Aappassaa suliarinikuullugu tassa ima. Tassa taakku uku. 20 assigiinngitsut sananikuuakka små trøjer. Tassa taakkua imaat. Fjernsynimi isiginnaarlugu. Maannakkut pinngitsoornani ukortaqartitalernikuuakka sapangaaraannaavinnik. Bodilip internet atorlugu kalaallisut oqaatsit atorlugit ilinniartitsineq pissanganartissinnaagaluarpaa. Soqutigisorujussuaq ilinniartitsineq titsisoqarsinnaasuugaluarpoq aamma internettikkut kalaallisut. Ila oqaatsit assigiinngitsut aamma ila vrangret kalaallit ila oqaasii taakkua pigineqannginnami taakkua ila suli iluamik. Silammut ilummut, silammut ilummut, ila taakkua ila pigivarput. Og når man så har sine 20 masker, Kisianni aamma oqaaserparujorujussuuvoq atinngikkaluarlugit video aamma atorneqarsinnaagami. Tassa taanna uanga ilikkarusuttukuluugaluarpara. Taamatut fjernsyn atorlugu imaluunniit videoliaq atorlugu imaat nuersaanermik ilitsersuut.